Красного угла Дьулустан Ноговицын, Горный Улус, из синего угла Павел Друзьянов, Чурапчинский Улус. Дьэ, хайда бары чуумпурбукка да буоллулар. Дьулустан Ноговицын идет пока без проигрыша. Павла Друзьянова один проигрыш. Бу намла бэйэн сэргии Дьулус улаханнык кинтэн даҕаны утарсыы көрсүбэккэ бэйэн сэргиигэ төрт кыайыылаах таххан олорор. Онтон Байбал Друзьянов бу иннигээҥи эргииргэ Борис Дышковка хоттордо. Ни звонка, ни сообщения. Лере, ортотун булабыт. Выигрывает Дьулустан Ноговицын. 1-0 ведет. Планшетта. Вторая схватка со счетом 1-0 ведет Дьулустан Ноговицын, Горный Улус, красного угла. Лера Байбал бу сырыга хайдар атыннык киисэрдии таххыбыт курдук. Со счетом 2-0 выигрывает Дьулустан Ноговицын, Горный Улус. Дьулустан Ноговицын.